Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu. Tiqjawr-ir nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaq luf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu. Tiqjawr-ir nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mrlaeq saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaq luf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzer taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzer taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, dawqpaeq duqpur lavyiq-eu garkawv mae. Dawqpaeq duqpur aqjox-aer ya lavyiq la? Dawqpaeq duqpur laer aer-eu-aq, aqjeq-a? Dawqpaeq duqpur yawhuiq maf jan-eu jeq mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, jan-eu jeq maqyif, jan-eu jeq maqduq nar, dawqpaeq maq lav iq nya-a. Teumirnae, jan-eu jeq yawduq yawcir bawni zifdan ni ya lav iq mae. Lav iq-eu gharduq yawqha-euq iqbax pyaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr janrtsaq lavtsaq-awq. Iqbax pyaeq-awq. Yawqha nae noeqbanq-awr ngaeqlaeq-eu, mrbanq-awr mrlaeq-eu jeq Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awq. Aqcawq nawq-anr mrlaeq laf-euq iqbax-anr pyaeq-eu maqawq-eu khawf, nuima narluf-eu khawf, yapyaeq naeq-eu mae. Maqngeur nar, Miqyaer khawf aqdui-anr maqpyaeq naeqlaf-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 14, 15, yawhuiq 6 yawnyir 14, 15 lafkhoer aer-eu, aqcawq nawmaf-anr mrbanq lavbanq ngae, nawmaf pyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer khawf, aqdui nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aerkhawf, aqcawq nae mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr aqdui maqpyaeqnaeq nar, Aqda Miqyaer khawf aqdui-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Aqdui aqcawq-anr maqpyaeqnaeq nar, Miqyaer taef-aer aqdui-anr aqjox-aer pyaeqnaeq laf nya nmr. Iqbax pyaeq-eu heu-aq, armyav pov khawf, yawqpov navluf maqgeur gar khawf, maqtanq sarlar-euq gar khawf, yapyaeq naeq mae. Iqbax pyaeq-eu laer aer-eu heu-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, jirjov maqcaw ni byaer-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, pavkuv-anr kalanr taq-eu gar nae pyaeq-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, smrcav nae paftawf taq-eu gar nae puirpyaeq-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima maqpar bawni, nuima maqpar nar-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, maqdaeq maqcae khof ni byaer-eu jeq mae. Heudeuq-aq, iqbax pyaeq-eu arbar mae. Iqbax pyaeq-eu ghaq, ghaqler-eu ghaq mae. Iqbax maqpyaeq-eu ghaq, yawqhar yawqha smrcav paftawf-awr can-eu gar dur-eu mae. Yawqha-euq myavnuiv-anr diqtmq tmq-a cmq khavlef-awr, aqcawq-euq myavnuiv-anr cmq-eu myavpawf myavnuiv civsaev huiqni taef-aer ghae-eu cmq gar paev-eu heulof-aer ghae-eu tsawrhaq, yawqha-euq lawrbaer maqbaf coerni baer-eu narkhan paw bafyaf-awr, aqcawq-euq lawrbaer baeryaq-anr toeqcae-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, yawqha aqcawq-anr maqpyaeqnaeq nar, ngar khawf nawmaf-anr maqpyaeqnaeq laer aer-eu mae. Teumirnae, yawqha aqcawq-anr maqpyaeqnaeq mawf khawf, yapyaeqnaeq mae. Nuima maqshar-eu khawf, yapyaeqnaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer khawf yawqha-anr maqpyaeqnaeq laf-eu baqdanae, yawqha buq-ir mawf nar, yapyaeqnaeq mae. Iqbax pyaeq-eu laer aer-eu heu-aq, pyaeqmawf lar ngae taef-aer pyaeq ma. Pyaeqmawf nar pyaeq laer maqya pyaeq-a. Aqmyanluf kharmr banq kharmr laeq kharmr ca lar ngae, aqjeq pyeuf-eu khawf, aqjox-aer pyeuf law hawr khawf, yapyaeqnaeq mae. Yawqha lawrbaer narkhan bafyaf-awr, aqcawq-euq lawrbaer baercmq-anr maqya toeqcae-a. Maqkuv yawhuiq 11 yawnyir 25, 26, yawhuiq 11 yawnyir 25, 26 lafkhoer aer-eu, Nawr tsawrhaq tiq ghaq nav-euq khoertav iqbax taqluf nar, nawmaf guiqlanq shar ngae, iqbax khoer pyaeqnaeq-awq. Nawmaf teulof-aer janr nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer khawf, aqdui nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr khawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, dawqpaeq duqpur aqjox-aer yalav iq ta laer aernar, janbanq janlaeq taq-euq, noeqbanq noeqlanr noeqkaf noeqshir taq-euq yajanr tsaq mae. Jaqmyawf biqdzae-awr, yawtsaq yawdawr yurgeuf-awq. Tsawrhaqzaq siqnya-eu jeq hawr-eu, puq haw mawr haw-euq jeq navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-aq, tsaqdzaeq-eu yawtsaq yawdawr mae. Tsaqdzaeq dawrdzaeq mae. Tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr hawr-eu, tsawrhaqzaq deuq-euq nuinoeq-eu maeqnan maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq-anr hawr-eu, Jarlif-anr aertaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr cantae-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2, yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov Taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, tserpav birpav nyalar taef-a. Heulof-aer maqsiq nyalar-euq gar-aq, dawqpaeq duqpur aq jov-aer bae iq lav iq nya nmr. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq maqcanr ler-eu jeq yawqjeq navluf dawqtawvluf janbanq janlaeq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Janbanq janlaeq-eu jeq-aq, yawfjir-anr nae khawf, puq haw mawr haw-euq jeq-anr nae khawf pyeuf, jawr haw sawr haw-euq gar nae khawf yanya-eu mae. Janbanq janlaeq-eu jeq-aq, yawrma-aer coeqlar deuqlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Jan-eu ghaq khawf baq, cawq khawf tiq ghaq-anr-iq maqcawq ghoer nya. Yawhuiq yawnyir jeq laer khoerjeq heujeq laer khawf maqtser pav nya. Miqyaer-anr khawf banq, aqcawq-anr khawf banq-eu mae. Tsawrhaq heulof-aer sharnoeq-eu deuq ghawqmyani jawr-eu mae. Ngar-aq tiqjeq-iq maqpoeq-a. Maqmuiq lar nya nya. Ngaq-anr-aq, tiq ghaq-iq ghawqshaq gaq-eu ghaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq ngaq-anr maqgaq laer janbanq janlaeq-eu mae. Teumirnae, janbanq janlaeq taq-euq jeq-anr yajan tsaq geuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq narhaq sher. Aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq iqbax mr-euq larghov pan-awr, aqdui-anr caw keuvle-awr, yaqkhaer yaq-eu jeq bi urlar-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 25, yawhuiq 25-anr nae hawsher. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr nae heulof-aer aertaq-euq jav gar yamawr-eu ma. Nawmaf tanqpanq aqma mawrkawr maeqshi maqya awv byav-a. Uqduq maqya tanq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar tiq ghaq taef-aer nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf ngar aer gar maqnarhaq nar, ngar nawmaf-anr myavnav-eu ma. Ngaq-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr ngar khaeqnaeq ma. Aqyawfmaf-euq zaq-eu zir oeq zir-anr keuvni ngar khaeqnaeq ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawfmaf-euq zaq-eu zir arher armuir zir-anr keuvni ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngar bimawr ma. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq-aer maqya kur nir gha-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer kur nir gha-eu tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr-anr khawf ngae, aqdui khawf yawkhav-aer yanrpaq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu nga laer yamawr-eu ma. Aqdui yawqha nae mrlaeq-eu yawlaeq yawca maqnoeq pov maqnoeq par nar, yawqha-anr taef-aer maqjir ni, yawqha-euq yazir oeqzir-anr keuvni yawlaeq yawjaq teu caw tae le nya laer aer-eu mae. Teumirnae, teulof-aer maqya bipyeuf ni, yawmuiq yawjaq jeq, Miqyaer nuikhanr shir nuima tsaq-eu jeq mr-awq. Yawqha yaq-euq zir armuir arher zir-anr nae guiqlanq yanya ni mr-eu tsaq mae. Iqnan nawr yashaq yayanq-awr yadaq luf-eu yawqjeq navluf maqngeur-eu khawf, tiqjeq nav khoer-euq baqdanae pyeufnya mae. Yaqkhaer yaq-eu jeq caw tae le luf-eu nga laer garkawv heulof-aer pyeuflar luf gar-anr haw-awr nae khawf siqlar mae. Tiq tiqjeq-aq, ghawq-eu byaer-eu garkawv yawmyaq pyeuflar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaq khawf maqjawr le-a. Smr jeq tiqjeq, mr-eu shar-eu laejae khawf, guiqlanq maqcaw tae le-eu mirnae maqbaw maqya le nya-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq nargawr ciqtaeq-awr nar-eu gawr-eu myaq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya-a. Kof jeq tiqjeq-aq, guv taef-aer guv coer-eu myaq-euq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, irshaq shaq-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, aqbur aqli-euq garkawv-anr nae maqmuiq maqshawr-eu garkawv dovlar nya-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, zanr yawoer noeqkeuv-awr noeqjan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqpoeq aqpyeuq iqbax khawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq yawqha-euq khoertav cantae leluf nar, yawqha-anr yawqha-aer coeqlar-awr deuqlar-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 5 khawr-eu 7, yawhuiq 20 yawnyir 5 khawr-eu 7-anr keuvni guihaw sher. Miqyaer aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr ngar khaeqnaeq ma. Ngaq-anr byae-eu tsawrhaq deuq-euq zaqzir oeqzir-anr keuvni khaeqnaeq ma laer aer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqpoeq aqpiq khoerdeuq-aq, Kalizaq deuq-euq aqpoeq aqpiq deuq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq nae mrlaeq dzeur yaf-eu iqbax, aqda aqma deuq nae mr-euq iqbax-anr dzawgeuf hawgeuf-awr, mrmawf-eu mrnya-eu jeq pyeuflar taq-euq mae. Aqdui-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda nae iqbax mr-euq lof-aer bimr-ir ni, aqdui-anr tiqjeqpaq canr-awr gheular luf-eu mae. Aqpoeq aqpiq aqda aqma-anr caw tae-awr caw dzaq luf-eu naef, aqdui-anr khawf caw tae-awr caw dzaq lar luf-eu mae. Teu maqbi caw tae maqbi caw dzaq larni, maqbi guq dzaq larni, bibuq bidzeur-ir nyani, Miqyaer aqduimaf-euq gharduq Yeqsur bi kamq shir le-euq mae. Yeqsur kamq shir-euq gar ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, naef guq dzaq lar-eu jeq yawlaeq yawca jeq hawr-eu, yaqkhaer yaq-eu jeq dawqtawvluf-anr aqdui khoertav maqbi keuvle ni bibuq bi law-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heudeuq dawqtawvluf-eu gharduq Yeqsur kamq shir ngae, yawlaeq yawca yaqkhaer yaq-eu jeq cawq-eu naef guq dzaq lar-eu yawqjeq navluf-eu gharduq, Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae pijae jir-euq mae. Yeqsur aqdui gharduq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr daq-eu mae. Yanrdawq khofdawq nae aqdui khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-euq khoer, aqyawf nae lafyaq khoertav pijae jir-awr, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lafyaq khoertav khartaf saef-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq naeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teu baqdanae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr guqdzaq lar-eu jeq khawr-eu, yawlaeq yawca yawqjeq navluf caw tae caw tae-aer caw dzaq lar-eu jeq khawr-eu, yaqkhaer yaq-eu jeq dawqtawvluf, Kali-anr tanqsar-awr bibuq bi law-ir naeqlaf laer iqbax sharpyaeq ngae, aqyawf bibuq bi law-ir naeqlaf-eu mae. Teumirnae, guiqlanq heulof-aer shar-awq. Baoq yawshaef khanqsaer khawr-eu guiqlanq yawdzanr byan-awr, nuisar bif ghof nya-eu mqmaq maqbyav zarzir daefluf jawrluf-awr, yawqzir navluf-anr uvlanr-awr kakhof-awr iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar ngaq-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda khawr-eu ngaq-euq iqbax aerdov-awr sharpyaeq ma. Aqyawfmaf-euq iqbax khawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq ngar yaqnanq-anr ghae ngae nae ngaq-anr bideuq laf-eu-aq, iqbax-anr ngar pyaeqnaeq ma. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar iqbax heu-euq lanrju-anr pafluf-eu mir-a. Ngaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq la laer aerdov-eu ma. Ngaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq la laer shar-eu ma. Ngar iqbax heu mr-eu mirnae, yawqhar yawqha-euq iqbax pyaeq-eu ma. Ngar iqbax heu-anr hawr-eu yaqkhaer yaq-eu heujeq-anr ghawqcaev caev-awr, yaq-euq zir-anr khawf maqbi keuvle ni deuvcaev dzae ma. Ngar nawq-euq baoq-anr ghoe ma. Nawq-euq baoq nae iqbax khawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr ngar buq-ir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq kharshar ngae, yawqha-euq daefjeq daefkawv gharduq taef-aer maqshar ni, yawqha nae yawlaeq yawca mrtaq-euq iqbax gharduq taef-aer maqshar ni, yawqha-euq aqpoeq aqpiq-eu zir-anr nae yawdzaq tiqjeq nar, cawdzaq-awr javka lef-eu nar, yawqha khoertav maqbi keuvle ni khawf yashar mae. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq yawlaeq jeq mr-awr maqnoeq pov nar, aqyawf nae yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle nar, aqyawf-euq zir-anr taef-aer maqngeurni, yaq-euq zir oe zir-anr keuvni bi keuvle ma laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui guiqlanq shar ngae, aqdui-euq zir-anr maqbi keuvle ni yashar mae. Miqyaer-aq, nawr nuima nar-awr, nuima baw-eu dawqtawvluf-anr bi taqler mawf-eu mae. Nuima nar, nuima baw-eu taqler-awr nae taef-aer hawr-eu, aqdir Miqyaer-anr hawr-eu aqcawq-anr yawqhar yawqha-anr gaqnya-eu mae. Gaqnya-eu mirnae taef-aer Miqyaer-euq gar mrnya-eu mae. Nuima nar-awr nuima baw-eu heu-aq, nuima lavnar, nuima lavbaw naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awr janbanq taq-eu jeq jantsaq-awr, nuima nar-eu jeq Miqyaer nae lavsav taq-eu jeq hageuf-awr nae taef-aer, nuima nar, nuima baw-eu taq caevler nya-eu taefmae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, nawr nuima nar, nuima baw-eu jeq jav nar, Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer-aq, maqyanq ler-eu uqtaf, nuima maqpaer-a. Nawq-anr ghawqshaq gaq-awr lavsav taqnaeq-eu laer aqyawf nawq-anr dawqluf mae. Iqbax pyaeq-awr nuima kharnar-eu Miqyaer-anr anaeq-awq. Heulof-aer guiqlanq shar-awq. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, ngar iqbax pyaeq-awr ngar nuima maqpar cawv ma. Ngaq-anr dawq heu nae hawr-eu nuinoeq heudeuq-eu iqbax nae bi uvtaeq taq-awr daef-eu myanrlar-euq mir-a. Dawq heudeuq-eu iqbax hawr-eu nuinoeq heudeuq-eu iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf-awq. Nawr iqbax pyaeqnaeq laf-eu gar ngar hageuf ma. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr naef Saqdaq-eu dawq hawr-eu nuinoeq heu yur-awr maqpar bikhaeq ni, ngar nawq-euq baoq-anr ghoe-awr ghawqcaev caev ma. Ngar ngaq-anr gaq-awr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu laer kamr shirdan naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef Saqdaq-eu gar lavcawv jir ma. Iqbax-euq smrcav nae ngaq-anr paftawf taq-euq nuima nar, nuima baw-eu dawqdoer hawr-eu yaqkhaer yaq-euq iqbax taq-euq heudeuq dawqtawvluf-anr ngar deuvcaev dzae jir ma. Heudeuq dawqtawvluf-eu ngaq-anr maqpar bi caw jaqlarni iqbax pyaeq jir ma. Teumirnae, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq laer aer-awq de. Zanqtsuif ngae, iqbax garma ngar canluf-eu, Sanqpaq Miqyaer-eu laer ngar kur khawf, maqnoeq pov nya-eu ngaq-euq ghawrmawr iqbax lafkhoer taef, yawqnan nar yawmiq nar mrluf nya. Ngaq-euq ghawrmawr iqbax lafkhoer cawv-ir shawr mya. Noeqshaq-awr ngoer ngoer ngar jawrluf, ngaq-anr cawba laf-eu tsawrhaqzaq maqjawr, ngaq-euq ghaqduq noeqtmq jeq maqjav. Noeqshaq-awr nae ngar ngoer ngoer, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq luf, cawqdeuq khawfni ngaq-anr maqpar hawnar-a. Aerkhawf Yeqsur-anr maqkuv ngae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Ngaq-euq ghawrmawr iqbax lafkhoer cawq-ir shawr mya. Noeqshaq-awr ngoer ngoer ngar jawrluf, ngaq-anr cawba laf-eu tsawrhaqzaq maqjawr, ngaq-euq gharduq noeqtmq jeq maqjav. Noeqshaq-awr nae ngar ngoer ngoer, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq luf cawqdeuq khawfni ngaq-anr maqpar hawneur-a. Aerkhawf Yeqsur-anr ngar kuv ngae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Noeqshaq-awr nae ngar ngoer ngoer, ngaq-euq ghawrmawr garkawv sharnoeq luf cawqdeuq khawfni ngaq-anr maqpar hawneur-a. Aerkhawf Yeqsur-anr ngar kuv ngae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Sanqpaq Yeqsur tsiqshawq hageuf mae. Ngar garma irgawr-anr zaqcuf ghae mir khoertav, ngar garma irlaeq-awr noeqshaq jeq yamawr ngae, khawf baqlar coqdzae ir shawr mirnya, noeqshaq luf ngae, ngaq-anr tsanrtur-awr Yeqsur aerlar-eu, tsawrhaqzaq-euq gharduq ngaq-euq ghawrmawr ma. Lafyaq khoertav kamq shuir ngaq-euq zif ma. Ghaq yur yawr, ghaq yur yawr, Yeqsur-anr siq-awr. Ghaq yur yawr, ghaq yur yawr, Miqyaer ngaq-euq lafkhoer, iqbax tsawrhaqzaq deuq-anr gaqdui dui-eu mirnae, ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur tsiqshawr hageuf laf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.